Häerzlech wëllkommen zu engem neie Videoblog, dës Kéier an mengem neien Auto, och wann ech net laang wäert halen. Vorsicht Glatteisgefahr. Jo, Golf dës Kéier, bon wat heescht dës Kéier, mol eng Kéier. Ech halen en awer net laang. Am Fong fueren ech elo grad bei den Autodepot, Autodepot, Depot Vente fir en ze verkafe schonn, mee bon. Wéi gesot, kann ech jo méi behaapten, ech hätt ee gehat, e Golf 7. Ja, ja. Esou. An vue que datt ech elo en neie Videoschnattprogramm do hunn fir mäi MacBook, yeah, kann ech elo hei weisen oder mol eng Kéier testen, fir elo eppes eranzeschneiden hei. An zwar hu mer e bëssen Autotuning um Roy sengem Golf gemaach an dat gesitt der dann elo. Ok. Begréissung. Jo. Häerzlech wëllkomm zu enger weiderer Folg, zu enger weiderer Folg vun Autotuning bei Omas Garage. Vor Omas Garage. Vor Omas Garage. Et ass laang hier, et war laang roueg. Vill Geld ass duerch d'Lappe gaangen. Oh, wéi vill Autoe sinn opgemotzt ginn, verkaf ginn, Verloscht gemaach, Gewënn gemaach an alles. An elo, elo rappe mer erëm nees un. Dir gesitt hei, rouden Interieur. De Projet ass um Lafen. Elo ginn divers Saachen am Rouden, Rouden hei gemaach. Scheila, hal deng, hal deng Maul, Scheila. Oh, leck. Mëttlerweil, well. Jo, fréier, oh, leck, jo. Früher hätt's dat nicht gegeben. Scheila! Oh, Baby, kleng Scheila, wat hues du gemaach? Scheila! Oh, zwar Roll. Scheila. Boah. Déi Flimmerhärchen do verbrennen. Ah, d'Fiesta gëtt et nach ëmmer, am Verglach zum Roy sengem Auto. Bon, ass e bësse knaschteg, mä bon. Da gëtt quasi hei direkt den d'Häerzstéck montéiert. Wat war eng Kéier vorher? Pass op. Scheila. Oh. Ja, éischte Clips ass gebrach, gesi mer. Erklär elo mol, Roy, wéi mussen eis Zuschauer da virgoen, wann se dat och wëlle maachen? Murksen. Einfach nëmmen murksen. Das véierels Tour dréinen. Jo. Voilà, do gesäit een. Sou. Sou einfach ass dat. Passt. Sëtzt. Den Overlay passt, sëtzt. Hei gesi mer och nach e puer Feinschliffer. Do ass rout. De. Also VW Logo, jo ass korrekt. Sou, jo, jo, jo. Erklär wat? Keng Ahnung wat dat ass. Nee, ass dat net fir d'Lüftung op an zou ze maachen? Oh. Lo ass Clips true, ne? Sou, dann hei de Stecker astiechen. Keng Ahnung ob dee gutt ass. Dat schéngt mer iergend e Sensor ze sinn. Sou, da gëtt dat hei sou gemaach. Voilà. Sou. Also iergendwéi war dat fréier vill méi spannend mat der Flex. Wat hu mer dann nach am Sortiment? Spannend. Stroumclipser. Dat gëtt elo e bësselche méi. Uh, dat ass erofgefall. Ah nee, nee, okay. Mee dat muss der iech emol virstellen, ech krut dat alles vuneneen, ouni datt dat gefreckt ass. Dat muss een sech, jo. Ech mengen, muss dat Ganzt e bësse méi sou Pimp My Ride méisseg opzéien. Auf der YouTube Channel. Jo, mee wéi, dat ass méi sou, sou, sou den, ne? Dann zu den, Moment, dass de Clip esou gesäis wéi en do eraswitcht, was? Ech gesi guer kee Clip. Bon, eh. Ja. War dat doten och d'Reiefolg wéi s de dat Ganzt? Oh, yeah, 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 do ass se. Ah, Makro. Makro. Sou, ja, du erkenns jo awer. Sou, lo geet et drëm. Zwee. Bon, ee. Sou. Hei ass de Stecker vun der Warnblinkanlag. Conny? An hei ass de Stecker vum Airbag. Deen hunn ech virdru lass gemaach, elo kréien ech eng Feelermeldung. Dass den Airbag zu ass. Ganz wichteg och, ni d'Fress ze no bei den Airbag halen, wann e rauskënnt. Kuck hei, direkt d'Schrauwen. Fixéiert, kaléiert. Datt déi och dann d'nächst Kéier do sinn. Oh lecker, dann dat wäert scho wierklech bësse méi. Oh lecker, muss dat jo alles hei mateneen. Zwitsch-Witsch ginn. En Airbag, hei kann een nach drun. Vu blockéiert. Da ganz behutsam. Schéi lues. Aféieren. Aféieren, esou wéi wann der wierklech gift e Stëppchen. En Zäpfchen. Oder e Stëppchen. Sou, da musse mer just hei de Stecker ophiewen, wéi der gesitt. Hä? Hä? Wat ass dat heiten? D'Box. Sinn, also das Grund. So. Scheila, wat ass lass? Wat ass lass? Schäiss Hond. Béise Bléck. Jo, gëff mer, gëff mer, so nach eppes. Riicht dech op. Oh. Nee, falschen Text. Ech mengen, mir kréie keng Kunden hei. Oh. Ja, gesäis de, dat ass d'Problematik elo. Erklär. Ech kréien dat heiten net ganz drageklickt, well d'Saach hei quasi blockéiert ass. Esou kréien ech keen Hiewel gesetzt. Oh nee! Ass ja ënne. Houre Schäiss! Déi ass net hei rauskomm. Ah verdammt! Dat ass wat ech elo gesinn. Nee! An lo, lo rëselt dat während dem Fueren d'Stëmm do, ey. Oh fuck! Mee ass se ënnen net op? Jetzt, nee. Mann! Holy crap! Holy crap! Holy crap! Sou, ech wollt déi heiten emol phylaktesch. Raushuelen? Nee, einfach. Oh fuck. Dat mécht mech zwar elo wierklech rosen. Fu! Äh, sou. Konzept. Ah, ça tue. Ouais, c'est juste le truc, ça c'est vraiment. Ja, do, do muss ech mam Pinsel nofueren. Sou, Bonusmissioun. Elo. Sou, a lo nodeems der dat gesinn hutt, wann dat mam Schneide richteg geklappt huet, sinn ech da rëm am Bild. Wéi gesot, mir hu bëssen um Roy sengem Auto Saache bäigeklipst, beziehungsweis hien. An ech hunn am Fong just elo mol déi gutt Szenen erausgeschnidden. Et ginn natierlech nach e puer weider Szenen, mee vue que. Sou, elo huet grad de Garagist mer ugeruff, well e gemengt huet, ech kommen net méi. Bon, et ass ewell 4 Auer, um 5 Auer mécht hien zou. Jo, dee wëllt och gär Weekend hunn, denken ech. Dee wäert elo e bëssen ugepisst sinn. Bon, ass net super, mee jo, kucke mer mol, wat mer nach erëmkréien fir dat Déngen hei. Wéi gesot, Golf, he? Jo, si mol gespaant. Ech hunn dat och nach ni gemaach. Ech hunn emol, wéini war et? Fir d'éischt en Auto ugemellt gëschter, wat gëschter, jo sou krass, gëschter ugemellt, haut verkafen, dat mécht Sënn, jo. Bon ech géif soen dat war et da mol bis elo, well mäin Akku vu mengem Handy ass och nach bal eidel an ech brauch nach vläicht e bëssen Akku, well de Roy soll mech am Fong siche kommen. Ma jo, dat war et da quasi fir elo haut. Am Fong wat nach aner Saachen ze ziele ginn, ënner anerem. Liewensmëttelverschwendung am McDo an esou, mä ech mengen dat kréien ech mam Akku net méi hin. Ok, gutt, dat war et dann an deem Sënn. Ciao.